Pa 6 Julayi chakwera anakhululukira akaidi oposera 2700. Ena mwa akaidi amene anawakhululukirawa zikumveka mphekesera kuti ndi akaidi amene anagwidwa chifukwa chokuti amazembesa nyama zachilengedwe mu nkhalango zotetezedwa, amateteza nyama zakutchire mu nkhalango zathu zimene timazidalira. Nzikazi ndi za nziko la China. Mu nthawi imene Amalawi akukuwakuwa kufuna kusamalira nyama zachilengedwe, kukupezekano kuti anthu ena akupezekano kuti akupanga zinthu zosayenera. Anthu onso ndi kukhala anthu obwera. Nduna ya zamziko anali kucheza ndi Leah Malekano pa wireless ya Times. Mu nkhani yathu ya lero tikhala tikuona zimene nduna ya Homeland Security afotokozerapo pa mafunso amene adafunsidwa kuti ndi chifukwa chani mndandanda wa akaidi amene mtsogoleri amawakhululukira siubwera poyera. Koma ndi chinthuso chofunikira kuti tikumbukire kuti mu nthawi ija Musa John ali mndende komanso Uladi Musa ali mndende atakhululukidwa mayina awo anabwera poyera. Choncho tikamaonera video iyi tikhale tikumakumbuka zinthu zimenezo mmutu umu ndi mmene Leah Malekano anachezera ndi Ezekiel komanso kuphatikizapo ndi munthu wina amene amayang'anira za maufulu a akaidi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionere program imene. Mwadzuka bwanji olemekezeka Ezekiel Chingoma? Ine ndadzuka bwino kainu Madam Leah mwadzuka bwanji ku Times? Inetu ndadzuka bwino. Timafuna mutiyambire bwaloli mwina nkutifotokozera bwinobwino Amalawi kuti tidziwe kuti kodi kwenikweni chimene chimachitika ndi chani kuti anthu afike pokhululukidwa ku ndende. Zikomo kwambiri. Mama uno pa topic imene ya president kukhululukira akaidi mu ndende zathu. Ndizoonadi kuti chaka chilichonse ulendo uwiri pa Easter komanso pa Independence a president a dziko lino amakhululukira ena mwa akaidi mu ndende zathu. Mphamvu zimenezi zikuchokera mu constitution imene ndithu ikwapatsa danga limene la president kuti akhoza kukhululukira akaidi. Ndipo amene amapanga hando kapena kupanga recommend kapena kuunikira kuti mwina ndi amene akaidi amene angakhululukidwe ndi committee imeneyo chair ndi a Minister of Justice. Custodian wa chilichonse ndimeyo pano Minister of Homeland Security. Ndipo mu komitimo timakhalamo ndi Minister of Health komanso timakhalamo ndi Minister of Local Government komanso timakhalamo ndi Minister of Gender komanso timakhala ndi nthambi zimene zimakhudzidwa pa ntchito ya akaidi. Timakhala ndi nthambi ya polisi, timakhala ndi nthambi ya prison. Sitingogwira ntchito mongolota ngati mmene mwina anthu ena amaganizira kuti timangokupana ngati komiti ndikukonza kuti akhululukire. Ayi. Constitution ili apo komano tili ndi ma guidelines amene anakhazikitsidwa amene so amapangidwa revise nthawi ikamamkanipita. Ma guidelines amene wawa ndi amene amagwiritsidwa ntchito ngati muni kuti kodi ulendo lero angatuluke ndani kapena sangatuluke ndi ndani. Mwina ndingofotokozerako mwachidule kwambiri kunena kuti pali milandu ina imene ma guidelines
anaipanga categorize kuti ndi milandu yokuti munthu sangakhululukidwe, azini kuti komiti singapange recommend kwa president kuti awa mwakhululukire. Ndingopereka ku chitsanzo, pali milandu ngati ya mada, komiti guidelines amakana kuti ayi wa munthu amada sakuyenekera kukhululukidwa ndi president. Pali milandu ngati ya manslaughter, pali milandu ngati ya armed robbery with violence, pali burglary, pali housebreaking, amene ndi ma violent offenses. Ndiye pali ma serious sexual offenses, rape, defilement. Ndiye pali no other serious offenses, offenses against people with albinism, terrorism, treason, escaping from custody. Awa ndi ma offenses amene ngati ma guidelines anapanga ndi to highlight kuti amene walakwitsa izizi sitikuyerekera kuti timudani kuti timukhululukire. Ndiyeno mbwera funso likhozo mukhala kuti kuti ndeno ndi aliwa amene mumaona kuti awa tiakhululukire. Milandu imene inapangidwa categorize ngati ma minor offenses, anthu amene ali mu category imeneyo ndi amene amakhala ndi umwayo kuti komiti imapanga recommend kuti awa mwakhululukire. Komano pamakhala kuti paliso kafukufuku wina pa ma offenders amene aja mwina ndipangenso highlight kuti munthu wapalamula mulandu umene ukupangidwa categorize kuti minor offense, let's say wapasidwa 5 years. Ma guidelines amafotokozera kuti munthu uja akuyenekera kuti aseve at least half ya nthawi imene wagamulidwa, at least half ya nthawi imene wagamulidwa. Tiwanso apaso ndipafotokozere mmene zinthu zizi zimachitikira zomwenso ine zindisokoneza masiku oyamba. Anzathu andende akamawerengera inu mukati 5 years, iwo akamawerengera iwo kawerengera mapeza kuti musemphana 5 years yawo chakaipa zakhala 3 years ngati 2.5 years. Ali ndi mawazi mmene amawerengerera kuti tikachoka apa kufika tsiku lirati, kuchoka apa kufika tsiku lirati. Ndeti munthu amene wapatsidwa ali safe 5 years akamwerengera nthawi yake lese kuti for argument sake ikhale kuti 2.5 years, ndi kuti akakhala kuti asichepa half ya 2.5 years imene inu ndine tikuyidziwayi, ndi kuti amene ujayo walowa mu category yonena kuti komiti ikhoza kutenga dzina lake lija ndi kulizukuta. Zinthu zimene timayang'ana kwambiri pa akaidi okuti apangidwe recommend kwa president kuti atuluke ndi zinthu ngati izi. 1, mkaidi uja payekha aonetse remorse, aonetse kuti wazindikira kuti chimene anapanga chicha si chinthu chabwino, ndi chinthu cholakwika. That's number 1. Number 2, kundende kuja azionetsa good example, azikhala ndi tumoneka kuti olo akuluakulu andende aja azinena kuti awadipa akuoneka kuti apanga reform, akuoneka adi kuti ndakhadwera bwino. 3, amatha kupezeka kuti mwina munthu uja wadwala zokuti chronic illness, ndende ijanso ikukhala ndi feeling kuti apatu ngatiso ndende tizingoona ngandalama munthu mangopitiso chipatala. Amene ajanso timatha kwayika mu category kuti I think awa takambirane tipereke umwayo kuti mwina president atha kwakhululukira. Then pamakhala ena okalamba 95 years, 90 years. Koma musayiwale kuti anthu onse kuti kwakambawa 1 ndi ali under ma minor offenses. That's number 1. Imene sizokambira naso ya olo mutata kuti ndodwala kwambiri koma anapanga mada sakhala nawo mu category kuti ikhale pasi tikambirane. Ndiye okalamba okuti waseva at least half ija
timatasa kukhala basi nkunena kuti awa mpaka na zaka 95 awa atani tipange recommend kuti apangidwe pardon. Now tikakambirana anthu aja tikakambirana pamazakhala kategori ina imene imatchedwa amnesty pardon, imene timatha kungonena kuti anthu onse ati milandu timene timapangidwa categorize kuti sima major offenses mu ma-guidelines athu, tingwapatsa umwayo kuti tikwachotsera 6 months nthawi yawo yokhala mu prison. Apanso ndimaona kuti pamakhala anthu ambiri pamaso kunenza chifukwa munthu wapatsidwa 5 years maso mwa ndende ti 5 years imene inuyo aleya mukuiona ichi ali ndi 5 years yawo. Ndino ka offense kaja ndika minor offense ndingopereka ngati mwina chithanzo. Inuyo mwina mbale wanu wabwera manyumba pano wakubera mthumba la chimanga mwakanenera kuchene wapangidwa convict imene jayo imatengedwa ngati minor offense for argument's sake. Amupatsa 5 years walowa nawo mu amnesty pardon muja kuti 6 months aliyense atani tamukhululukira awa minor offense iwa onse amene ali mu ndende zake amakhala kuti 6 months ija apanga benefit. Then let's say zapangika izizi Easter yakafika independence pamwenaso let's say 6 months soina ndiye kuti uyuso uja atengaso 6 months apangaso plus ndiye kuti panthawi jamene kukhala ija akachotsera ulendo wina wazapezeka kuti nthawi yake yakwana akufuna kuti atani akufunika kuti atuluke. Ndimafunaso ndimange highlight fundo ikunena kuti okay ndiye mwina iyo maliza okay imaliza njira iyi ifleso ande ndimona kuti imatithandizira ifuna kuti capacity ya ndende zathu ndiyo sunga anthu 7,000 koma as I'm speaking undende kucha ula anthu mwa 18,000 or 17 point something. Ne timaona ngatiso ndi umwayo kuti no tingotenga amene wawa ati ma minor offense wa apasidwe umwayo atani a president akhululukire. Mwina ndimalize kaye pamenepo tsomo kwambiri. Alright, tisanapite kwa Victor Muhango komanso Innocent Mphongolo pa zimene mwayankhula timafuna tidziwenso kuti to what extent is the president involved ndi mmene mwafotokozeramo kuti iwo amangolandira list nkungosayinira kapena to what extent is the president involved? Mukandipangisa kuti ndiziyankhaso za president ndemundirakwitsa ndisakhale ngati spokesperson wa president. Koma ineyo ndifotokoze mbali imene iyi ndisayankhe zoti president amatera mukatero mundirakwitsa kuchiro yankha. Olemekezeka sikuti tufuna mwayankhira president inu ndi committee imene mmapanga izi mwapanga mwaunikira a president ino zimakapeza bwanji zimakakhuza bwanji kuti mwangowapasa chipepala kuti angosayinira kapena it's just a matter of kuti amalawi tidziwe ma duties amene a president amakhala nawo pamenepa. Not kuti you are speaking Homeland musapange kuti Homeland Security yankhulire za president ifeyo yankhule kuti committee imakwira ntchito. Mwina anduna kunja kuno anthu amaona kuti a president ndi amene akhululukira akaidi. Mwina anthu afuna angokhala ndi connection pamenepo kuti tikamata president akhululukira akaidi mumakhala mwapanga ndino a committee a president angosaina nkhani yake ndiyokhayo si kufuna kupanga amakhalanso ndi say ina. If we just want to know that sikuti mula I don't want to be misquoted koma ndakuza kuti mu constitution a president apasidwa mphamvu yokhululukira akaidi. That's number 1. Number 2, there's a committee ndakuza kuti mu committee muli ndani. That's number 2. Number 3, Parliament guidelines. The committee follows those guidelines. Then the committee recommends with our because of many apangira kutendeka a president amakasaina ndisankho amakasaina kapena amakatani koma it emanates from there. Alright. Ipanga address bwanji issue imene ya decongestion.
Olemekezeka ndokhulupirira zokuti you have taken note of those questions. Yeah. Ndiyambe ndikuyankha bwana Muhango amene akunena kuti list ikuoneka kuti pali kachisisi zona mukuyenera kudziwa kuti akaidiwa tikatulutsa tikuyenekera kusayika chikwangwani pa mphumi chifukwa kuchita kutulutsa chilisi chija ngati afon follow wakuti komiti maona kuti akuluakulu munthu uyu tikuti tamuunika tamuona kuti kunjako akakhala bwinobwino koma tichite kukuza dziko kuti ayi akuti basi takhululukira anthu azikhala ndi chidwi akuti uyoyo ndi kuti timaona ngati kuti kumbaliso ngati human rights tikhoza kukhala ngati kuwala kuyanso akaidi aja ndichifukwa mumaona kuti anthu akalamba kuyankhula timangokhala phe kuti tipite pa kumakanena kuti anthu ake ndiwakuti tikhangana anthu aja taphera fulu tikhangati ukaidi uja tidawa chotse akhala kaidi kuti akhala kaidi kunja kuno chinaso chimene chimavuta musanachoke pamenepo olemekezeka anthu aja amamangidwa ndithu pa mtetete amalawi amakhala akudziwa kukhoti kuja anthu amakhala ndi access yodziwa ndipo munthu uja akamangidwa mwinaso atolankhani timalengeza kuti akuti aamanga zaka mwakuti chovuta ndi chani kuti munenenso kuti akuti aja akhululukidwa ndi mtsogoleri wa dziko kupewa izi zomangoti achanthunya awa Chinese national watulutsidwa izi zatere chovuta ndi chani kuti list jamuyike pa mbalambanda ifika kumangidwa kwa anthu kwasikuti kumachitika mwa chinsisiyayi munthu akamamangidwa amakhala kuti ma rights ake ena they are being withdrawn. I think you are aware of that. Ma rights ake ena munthu uja amakhala kuti they are being withdrawn. Mukamammasula kuti ano uyuyu wakhululukidwa ma rights aja mukumbwezeretsa nawo mwambwezeretsa ma rights aja kumwikaso pa mbalangandi sizingakhale zinthu zondo komano paliso zinthu zina ndikuwuzeni makamaka ministry imene ya homeland kumatengera kuti anthu akuyankhula tipite tikayankhe zimenezi munthu osokoneza dziko komano nkhani iyi ya kupanga pardon ma prisoners anthu munalemba ya wakuti watulusidwa ine anthu amadaka ndifusa ta wakuti ati mwatulusa mata mujambuleni chithuzi timone bodza atu limakhala 2-3 days zimazaziwika kuti zinthu zijani zamabosa amene afotokozera bwana Muhango kuti amati wakuti antulusa 3-4 days anthu aja sakuoneka bwanji so kusunga maina aja ifeyo timaona kuti munthu uja tambwezeretsa ma rights ake tisungire ma rights panopa ndi mfulu si nkaidiso ngati mmene zinalili mucha mmene timamulengeza kuti wakuti amangidwa 5 years apa patanena kuti ayi munthu akhala bwino offense yake ndi yotere abwana akhululukira aluke kunja koma sichite kumulengeza komiti lili maganiza ngati mwachoncho ndipo ganizo limenelo linakhazikika ndithu kuti sitingatenge chilisti chija nkuyika mu newspaper olo wherever kuti anthu ake ndi awo ayi ya mwina mwake tingoyamba ndikoyambirira kumene kumbuyo ku nthawi nake tinkaona pa MBC akumachula munthu kumamtenga munthu kunena kuti anaba analowera pa window analowa bwanji akazionesa pa TV zimene jatinaonikirapo kuna kuti I think sizabwino chifukwa chokuti mukhanga kuti munthu uja mkumuweruza nthawi imene mulandu wake sunapite kuweruza inebe ndimaona ngati kunena kuti lamulo limene limateteza kwambiri ana achichepere kunena kuti asatchulidwe chifukwa chokuti amakhala ajaona kuti mu society atha kuzakhala anthu osiyana-siyana kusogolo sonde simalola kunena kuti muzatchula mayina komano kwa anthu akuluakuluwa in fact kusogolo kunde kuti tikakhala ndi parole board ine akuzapanga discuss mayinawo so parole board iyo anthu akakhala kuti atuluka definitely aina akapanga integrate mu society afumu aine akuziwa kuti amene watuluka mdera yawo ndi wakuti yapange follow sindikuona for the spirit of transparency sindikuona vuto linalilonse
ndikuona ngati ndi chinthu chabwino kwambiri chitha kupanga kumabweretsa confidence pazimakhala zopwetekesa thupi makamaka mwina anzathu anazoweya ngati mmene afotokoza nduna kuti ndimangawaze kajambuleni kumana nduna amauza munthu mmodzi kuti kajambuleni anthu ambiri amakhala tachitenga chimene chijacho tikukhala muziko limene anthu amakonda kupanga glorify kumena chinthu chaboza ndezimafunika kuti ngati ministry mene ndikuona ine ndizoona kuti azitchula ndithu chifukwa munthu akapanga sentence yake ikapanga expire ndi court limene linapereka kuti izapanga expire mwakuti aliyense atha kuziwa kuna kuti leroli Mr. Mhango anamanga 10 years akutuluka leroli anthu kuziwa tu ankhanisa atha amaziwa bwinobwino kuti wakuti atuluka prison leroli ndikuona ngati benzosa zongoyenerera ndithu kutchula chimene chimangovuta kwambiri chifukwa chonaona kuti sindikuziwa chinayamba bwanji koma mwina kacha amene zinayambira anthu anachitenga mmene chilili mpaka panopa munthu kupita kundende sikuti ndiwola kutisa kwambiri koma mapita chifukwa choti walakwa you are paying back to the society imene unayilakwira and then you are going back to the same society mwina sozitha kuthandizirapo zinjazo anthu akangoona kuti munthu mwina 2 days watuluka ali kunja amayankhula kuti athawa prison mwina munthu jakumamupha komano if there is correct communication yona kuti munthu jawatuluka chitha kukhala bwino ndimaona ngati I think ndikofunikira pasamakhale chinsinsi icho chimene chimapangisa anthu kuti azikhala akuyankhula zambirimbiri anzathu technical angotithandiza kuti olemekezeka aja abwerenso pa line zikuoneka ngati tawataya apa Innocent wamva mmene anthu onsewa akulankhulira ndamva ndithu ngikuoneka kuti tini nkhani imene ikufunika atifike patsinde penipeni pakuoneka kuti pali kusakhutitsidwa kwina kumene kulipo makamaka pa nkhani yobisa mayina anthu amene akhululukidwa mwina ndisanafotokozebe zambiri Mhango akhala akugwira ntchito ndi anthu amndende kwa zaka zochuluka ende mapadoniwa aona ambiri achitika mwina maulamuliro osiyana osakhala ulamuliro wokha Mhango ndifusafuso nena kuti mkuu akapena mfumu umene amalawi akupereka pakadali pano kuti mayina awo tidzadziwa iniyo mwina your observation mu zaka zimene mwakhala mugwira ntchito imeneyi anthu amene kwenikweni amatulutsidwa ndi ati ndikufusafuso chifukwa mwina tukanika khanga tikuboleza bwinobwino anthu akuona ngati pali anthu ena amene sakhala oyenera kuti atuluke koma amatuluka iniyo mwina mu period imene mwagwira ntchito zimenezo mukhoza mwina kupanga ko point out kuti mwina zimaoneka adi kuti zimachitika motero kapena ndizongo khala nkhamba kamwa chabe mukapanga kafufuku wa anthu amene atulutsidwa kundende chithunzithunzi chimene chimatuluka ndi chotani zachinyengo zimachitika kapena mwina anthu timangoyankhula kunjako I think zaka zakumbuyozo mulamuliro wakumbuyo kweneko kunatchuka kuti kunatuluka wina wake wamada zomwe zinali zinthu zoonadi reporters mnalembaso zimenezo kunena kuti amene anatuluka wamada zinamveka zinazoona komano ndi zimene ndikuyankhulazo kunena kuti chifukwa chokuti timakhala ngati mwina ndisindike panepo kuti tokha tinabwesa ma guidelines amene timaona ngati kuti ndofunikira kuti tiasatire komano zikafika kunena kuti zativuta ma guidelines ajamathaso kuphwanyidwa ndicho linga chona kuti panga accommodate anthu ena ake takhala tikumayankhula ma guidelines awawo amene akutchulidwa panopawa mwina anapangidwa mzaka zakumbuyo kwambiri ndimamva kuti kha 1998 anapangidwa review komano ndende imene ndikukhulupirira ineyo kategori ya anthu amene amapezeka kundende ndi anthu ngati amene wawa mwachisanzo akanena kuti munthu akaphwanya nyumba ya munthu sizikuthandaza kuti munthu watenga chimusi wakaphwanya nyumba ija iyayi pamakhala kunena kuti mwina mwake munthu atha kungolowera pa windo ndi kukatenga zinthu mlandu umatenga ade ngati munthu jawaswanya nkona ndimayankhula kunena kuti nthawi zina zake mlandu uja timaupanga kwambiri timauchukisa kwambiri ngati mlandu wamada ine I've seen mkugwira ntchito kwanga konse kumene ndakhala ndikugwira zaka zambirimbiri anthu amada amatha kutana kuti akatulutsidwa ngati lero padero simuzamva so takubweranso ku prison amakhala kuti akatuluka sazakhalanso ndi mlandu wina wake simuna mlandu wawo umakhala kuti omwe uja amene anapalamula uja komano kuli anthu ati milandu tating'ono ngati amene amapanga consider pakali panopa pickpocketing kulimbi kuja amanga lero akasiya mprison uzapeza kuti ikubwera pado nina akeso maujeni criteria mweja akupezekaso anthu amene ajaso akutulusidwaso akupitaso akukabweraso ndithokoze kuti patakali panopa nayesesa kwambiri aboma wakunena kuti amene anapanga benefit koyamba
pardon asapiteso kachiwiri koma kumbuyo kwanthu pomwe amwe ajanda amene amatuluka nchifukwa muzaona chiwerengero cha anthu 37 ndende panopa ili ndi anthu close to 17,000 tichiri prison yokhe imanyamula anthu kuna 800 panopa ili ndi 2,000 chakuti chiwerengero chachikulu kwambiri ndikatusa anthu 37 ndekuti tikuyankha kuti tapangapo chani palibe chimene chachitika muna mageneral minister janja amene amayenda chifukwa mangoti aliyense amukhululukira muna 6 months kapena 1 year ndekuti amatuluka ndi anthu ambiri tisayiwalire kuti anthu amene ali kundende aja azatulukabe sikuti azafera konkuja unless ngati munthu anampasa life imprisonment komano amene ali ndi term ya sentence azatuluka. Now lero tikuyankhula za prison bill ya nyuwani imene tikuyankhula kuna kuti tili ndi parole system. Parole system ndi imene izaona munthu kungolowa kundende kuja ndi imene akusintisa behavior yake ata kukhala munthu uja kuti ampasa mwina 20 years kumana within 2 years munthu ujaonesa kuna kuti munthu ni wosinthika parole system parole board itakumuganiza amene kuti atuluke. Spirit imeneyo ndi imene bwezi umakhala spirit yotulusira anthu kuli anthu ena ake anapalamuladi mlandu kumana muzapeza kuti anthu aja amene ajani they are good people anthu osinthika samapanga nawo benefit komanso china nchonena kuna kuti anthu amene akamayankhula kuti timaona discipline yamo amene amaona ndi ndani. The problem ndionena kuna kuti amaonedwa ndi ndani. The whole system is prone to corruption. So amene amaona yonse atakukhala kuti waika munthu amene akunganijira pamenepo anduna akutero kuti the whole system is prone to corruption. Tinafunsa funso kuti if this is a transparent process then why the secrecy sizikupangaso contribute corruption kuti ena azitha kunyemeredwa mukomitimo kuti ayi mundipange consider naninso ndituluke pamene si anthu oyenereka kuti atuluke. Koma mwamva bwana wa akambaza parole system imene kubwera mu prisons bill imeneyo anena kuti munthu atakumpa 20 years koma azizayang'anidwa kuti kodi akukhala bwanje nangano tikanena kuti omuyang'anirawo akhoza kukhala kuti akhala prone to corruption ndetidalirano ndani tsopano tikamamupangano suspect kuti kodi omuyang'anirayo ndi ndani kodi iyeyo sakhala corrupt tidalira ndani. These are the questions zimene ifeyo ngati dziko timayenera kuti tizifunsana because the alias has to be responsible. A system should work kuthandiza dziko. Ifeyo timaona kuti makaidi aja ali ndi anthu amene amakhala nawo. Anthu amene amakhala nawo kuti uwuza kuti uyu ndo akhalidwe bwino for the past 2 months wakhala choncho uyu yayi anapanga ndewapo apo anapanga izi ifeyo tikuyeneka kumkhulupirira munthu uja koma tikangopanga no suspect kuti ndikuti akhozokhala kuti uyuyu walandira kanthu ndikuti we are not believing in our systems. So those are the things zimene ngati dziko we need to change. Tikuyeneka kuti aliyense azikhala responsible koma chinthu icho kwamba kuchipanga hando kungoyambiratu ma suspicious kuti kukhala suspicion kuti ndekuti no ale awa dawo zoti akateri amene atsala ndilekene akati ameneyo walongeka zinthu zicha ndende yankhelo nchokaya. Kunali funso lina kuti anthu 37 out of ma thousands issue imeneyi mukuyunikira bwanji kumbali yokuti mukupanga decongest ma prisons? Chimene chachitika ulendo uno sikapereke general amnesty. General amnesty ndimene imatenga anthu more than 1,000 achite mabasa 6 months. Ulendo uno angoyang'ana anthu overage not overage old age odwalawa ndiyena amnesty ija ndimene imatenga anthu ambirimbiri. So ulendo uno tinati tapereka apapa na 6 months motsatizana panopa 6 months yu tingomgwira kaye kwena ndichifake nambara chapezeka kuti atani yachepa komano mmene afotokozera bwana muhango kunena kuti we have passed prisons bill imeneno abanaso ayipa ngano assent panopa ndi lamulo
zimene zikutanthauza kuti even ma guidelines awawa tizipangano in reference to that bill ndekuti pasoma chididweso achilichonsecho pano pasintha mmene amafotokozera bwana Muhango Mutsi kunena kuti akhoza munthu patsidwa zaka 30 azipangidwa monitor lero komiti imeneyo imenenso amuhango alimo ndeno izatiuza nota apatu zotere koma ife amuhango atitaka ikire kuti akalendera ndrama ndeno ntchito chayo nongeka ife kuti adalire kuti amuhangowa pa ntchito yawoyi iwowa ayinayo passion ndipo agwira ntchitoyi kutengera ndi mmene ntchitoyi ikufunira kuti adani ayigwirire. So mukafunsa za anthu 37 ndizoona zachitika izi zifuna kuti sinapereke general amnesty tango panga scrutinize makategori zina kufotokozani anti amene amachuluka kwambiri nda general amnesty ndi yankhizo chomene. Alright, zikumveka ndithu zimene mukufotokoza olemekezeka koma ndimafuna ndifunse funso ili ife kutheka kuti sitingakhale ndi kuthekera kuti tikajambule awawa komano since it is on the public domain we want you to clear the air. Zikumveka kuti nzika ina ya ku China imene inali ndi mulandu ozembetsa anthu yatulutsidwa mutha kuyankhulapo zotani? Ine koma ndimawerenga ngati amati ozembetsa zinyama. Ozembetsa zinyama? Amati ozembetsa anthu kapena ozembetsa zinyama? No, asinga amati ozembetsa zinyama. Ozembetsa zinyama. Ndangola maona tule atumene mumasokoneza dziko. Iso. Olemekezeka sukusokoneza dziko pena umatha kungophonyako mawena. Komano ozembetsa ndithu zinyama. Timafuna mutifotokozere pamene popo. Ndi kufuna ndiyankhe osati specifically kuyankhira munthu yoyeti koma ndikufuna ndiyankhe in general ndeno inuyo muitenge nkhaniyo muike mu mmene ndilayankhire. Ndinafotokoza kuti ma guidelines athu anapanga categorize ma offenses amene sizingatheke munthu uja kumpaka pardon. I think you remember kuyambirira kuja. Ajina armed robbery, ajina murder, ajina burglary, ajina house breaking, ajina rape, ajina defilement, ajina terrorism, ajina treason, kuthawa kundende, offenses amene amalengedwa no offenses akulu. Pardon komiti singakhale so busy kumakambirana za munthu uja. Nkumanena kuti uyu apangidwe pardon. Mukaona chilisti chimene chili mu ma guidelines mulibe umu mulandu okupha zinyama. Meaning kuti if we are to respond specifically about the munthu amene mukunena naye ndikuti according to my guidelines mulandu okuti okupha zinyama sukutengedwa ngati serious offense. Mafuna bebo mungwanze kwambiri sukutengedwa ngati serious offense according to committee imene imapereka ma pardon. Now let's say kuti pomangidwa paja munthu uyu wapatsidwa 20 years ka 14 years ka 10 years leo ulendo wina 6 months yaponyedwa akapanga categorize ma offenses ose aja mundende munji ndiye kuti uyuyu amakhala nawo mugulu la anthu kuti akulandira nawo general amnesty very much possible 6 months anchosera andi muziwe kuti ngati amuzo kuti 5 years ndiye kuti kundende kuja ndakuza ndikuyambirira kuja amawerengera mosiyana ineyo zizikana ndisokoneza mpaka na pano koma sikhala akati 10 years mukamba kukhanga kukambirira muja umaziona kuti iru 10 years you khanga 5 years or 4 years something like that. One third ya sentence yanshi. Okay, nziza field yanu muzizwa kambi 1/3 ya sentence ndiye kuti nosomano ngati kuti after 7 years ndiye kuti amuhango wakuzola okay yo kwaifeyo ndi 10 years ndiye kuti tikati 6 months wachotsera ulendo nawo 6 months wachotsera
ulendo nawo 6 months ta wachosera ndikuti malo mwa 5 years ija upeza kuti munthu uja anakhala mwina 1 year koma chimene chapangitsa ndiyonera kuti offense yake ija and in this case ya nyamayi ifeyo ndikuti ma guidelines mwaisi ikutengedwa ngati kuti pawanyama athutuluka pawanyama akhaleso pamada pompa koma muziwe kuti ndikuti mphawi yopanga ma guidelines chithunzi chokuti kuzobwera chailinzi mwina chifukwa cha nthawi timangofuna mungoyankha straight tasala ndi 4 minutes yokhapa kuti timalize komanso ndimafuna ndiuze kuti kodi anthu akamapanga ma guidelines amakhalanso mwina akuganiza motani timafuna 4 minutes yokha imene tasalayi muthe kutiyankha komanso tilankhule ndi amalawi ena straight to the point. Okay. Kodi munthuyu watulukadi wakhululukidwadi kapena adakali kundende? Sindili pano kuti ndiziyankha za ma individuals koma ndangokuwuzani kuti zinthu zizimayenda bwanji. But this issue is ndakuwuzani kale kuti kumatulutsa ma ID kumati olakomita anzanga kuti amve kuti ndinabwera panopo ndimadzati wakuti zikutere ndekuti pena pake talawitsa ma ethics ma work ethics. Yeah, anduna mwakambapo kuti mwina nkhani zozembetsa nyama sizili nawo pa ma guidelines. Masiku ano pali maupando ambiri amene akuchitika mwina terrorism mwina kuti muyang'ane pa ma guidelines anu pakhoza kukhati palibe atapezeka kuti wina wazengedwa mlandu umene wampeza olakwa chifukwa pa ma guidelines anu palibe ameneyonso ndikuti azilandira chikhululukiro mukukhala ngati kuti mwina kunduna mukupanga zinthu mochedwa kwambiri to adapt because nkhani za kuzembetsa zinyama panopa ndi nkhani yayikulu kwambiri just because pa ma guidelines palibe amene akhoza kukhala mfulu mwina mukupangapo chani kuti tizipanga align ndi ma international standards. Mwina ndibwere terrorism is a serious offense imene ma guidelines mwathu treason it's a serious offense ngati mene mwafotokozera yazinyama papa sili now under ma serious offense and ntchito izizi tikamagwira ifeyo suli ndi discretion kuti tikhoza kukhala pansi nkunena kuti tipange bend ma guidelines iwa tizere we follow these guidelines. The only solution is to lobby kuti ma guidelines tiyike monso kuti kupha zinyama it's a serious offense. When it appears my guidelines under my serious offense, committee will be obliged. Once kwaika mujani munezi imminent. Komori committee yambe so kumakonza malamulo wake kudaya chifukwa kukusi kudere uyuso timurere ndiri olo amalawi atulukira kwambiri. Ndio rasi kodi nkhani fundo zimene zimazilenga kuti ifeyo tizakisira oyankha. Koma ngati panopo kuti amalawi atulukira kwambiri ifeyo kutsa zima guidelines zifuna kuti zima guidelines zilundiza. Ifeyo we work following these guidelines. Siringoloza yani. Siringira nzathu wakula lundende akanatuluka timatenga ma guidelines awa. Chabwino timve kwa Malawi ena olemekezeka tibweranso kwa inu posachedwa pompa timve kwa Malawi ena ayima ndithu pakanthawi kuti nawonso angopereka ndemanga yawo musanapite mwina nawonso mutha kuwayankhawo. Blessings makuwira wadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kwambiri ka umene ku Blantyre mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ka mphindi zochepa zokha tangocheza ndi amalawi amene uli nawo. Malingana ni nthawi ningokwanisa kuti ndi Malawi imodzi koyamba program imene tikupera imodzi pano tikuti ndi dzina lanu komanso muli pano ndi amene president amakhululukira anthu andende ninokhulira kwamba muli za dzina lanu. Dzina langa ndine Peter Banda. Ineyo ngati nzika ya Malawi. Ineyo sinokhulira kuti president wa dziko mene amakhululukira nzika za dziko lathu lino la Malawi. Chifukwa chake chimene ndinena izi ndi chifukwa kuti pala anthu ena amene ali kundende amene anapalamula milandu yaikulu kwambiri yosayenerera kuti president angakhululukire koma popeza kuti dziko lathu la Malawi lino ndi dziko limene lonena kuti silimatha kudziwa weniweni munthu amene akhozokhala ndi kutekera kuyenerera ngati a president yathu kuti uyuyu tinamchaja zaka zokwana kaya ndi 5 komano mlandu wake ndi waukulu munthu oti ameneyo angatha kukhala pa dibi loti a president akhoza kumukhululukira koma akuyenera kuonetsetsa ngati nzika yoyamba ya dziko la Malawi ngati a president iwo kuti aonetsetse ndithu kuti uyu ndofunikira kukhululukidwa uyu ndofunikira kukhululukidwa ngati ine nzika ya Malawi sinokhutira ndi zimene achita president yathu. Siwokhutira ni mmene a president amakhululukira athu chokera kubalaka ndimalizire pamenepo.
tathokoza kwambiri. Anduna mwamva zimene ayankhula anthu, pomalizira mwinanso mukamayankha zimenezo mungotitsimikizira pano kuti listi titakhala ndi mwayi okuti tayiona sitipezapo munthu amene mwina ndi zimene mwafotokoza ma guidelines iwa kuti pali munthu wina wake amene samayeneka kukhululukidwa koma wakhululukidwa. Can you confirm that please? No, simungapeze munthu amene ma guidelines akunkana. Zingatheke zimene. Mawano maliza. Ndipo I can confirm. Komano ndimafuna so ndingoyankha ngati mene ayankhulirawo we. Sana mukanafu so tisakukhulira ndi chani. Pasana nenetu chimene asakukhuliracho. Akuti amatulutsa anthu oti samenekera otuluka basi kupanga full stop. Mukanafunsa kuti ndani mutchule mmodzi. Ndanene kuti anatulutsa wakuti kulibisa listiro nde adziwa bwanji kuti wakuti mwina nawonso anajambula wina wake kunjako. Sinanga listi mukuibisa kuti isadziwike. Andaka akanangotina kuti ndilibe comment. Iyayi awo ndi maganizo anu olemekezeka. Mawano omaliza ndi otani? Mawanga omaliza ndingofotokozerabe kuti committee imene mapanga recommend for pardoning of prisoners ili ndi ma guidelines and committee imatsata ma guidelines. Ma guidelines mo muli ma serious offenses ndi ma minor offenses. Amene amakhala candidate okhululukidwa ndi amene analakwa ma minor offenses and committee imatsatira zimenezozo and munthu uyo amenekera kuti at least asevebe half of the tenure imene amenekera kukhala muti mu prison. Imene ndimaliza choncho zomwe kwambiri. Thank you very much. 10 seconds Victor Muhango pepani khaledi 10 seconds nthawi yatithera. Yeah, I think ineyo ndikunena kunena kuti ma guidelines ndofunika kuwaunikira chifukwa chiwerengero cha anthu kundende chochuluka kwambiri padakali panopo ma guidelines akutenga anthu ochepa. Komanso mwina mwaketi ngoyankhula ngogwiza ndi anthu napang'ono manena kunena kuti anthu asamangokhala ndi negative attitude kunena kuti sindikugwirizana nazo kunena kuti a president akhululukira anthu. Izinto zimakhala zokhweka mwina tsiku la lero chifukwa choti abale athu sali kumene kuja komanso mwina macho kumene kuja sanaone kumene kumakhalira. Tiye ngati amalawi tikazindikire kunena kuti anthu amene ali kundende aja tsiku lina lake adzatuluka ayenera kupita m'makomo mwathu ndi ana akwathu ndi azibale athu sikuti ndi zinyama iyayi. Tiye tipange ndende zathu kuti zikakhale zosintha ku anthu kuti akakhale anthu otsata malamulo tsiku lake zikomo kwambiri. Umu ndi mmene Leah Malekano wachezera ndi Ezekiel Ching'oma, munthu amene ndi nduna wa za Homeland Security. Maganizo anu mukuganiza motani mutamaliza kuonera programu iyi. Samavita here tiye ndikhale imodzi mu video satira.